Tahukah kamu, satu suara auman ini bisa terdengar hingga 8 kilometer jauhnya? Inilah Lion, sang raja hutan. Singa disebut raja hutan bukan karena ukurannya yang paling besar, melainkan karena kharisma, kekuatan, dan kepemimpinannya. Singa jantan memiliki surai tebal yang melambangkan dominasi, sekaligus melindungi lehernya saat bertarung. Berbeda dengan predator lain, singa hidup berkelompok. Dalam sebuah keluarga yang disebut pride, disinilah keunikan singa terlihat. Singa betina justru menjadi pemburu utama. Mereka bekerja sama, menyusun strategi, dan mengepung mangsa dengan presisi. Sementara itu, singa jantan bertugas menjaga wilayah dan melindungi kelompok dari ancaman musuh. Auman kerasnya menjadi peringatan bahwa wilayah ini tidak boleh dilanggar.